Agkasartan, apa man na makaawit ha, Yana. Umdas ka din ti urnong tabani. Laglagi pam. Narigat ag dardara sudos asumrak iti estado ti adan asawa na. Sana pare ko ti kwarta. Adamat urnong tan, saan ka di? Pinagpaarami ta iti balay ti daddo mga urnong tabani. Di ka madanagan. Adapay sa baling nga urnong ko ditoy. Sige, makaamu ka nga rod. Ngampanag ko na, nasaysaya at no agurnong tapay. Sa tanto panunutan ti kalaysa. Kaya't kunti madan iti anak, Yana. Uri siya nga masapol nga isaganaan ta iti husto ti panagsimpatan. Yana. Nasyak, awan problema. Kaya't kumaten ti makikalay kan ka. Ngam awan pa'y umdas nga ornong ta. Nayunan ta kumapay ti ornong ta, bani. O sige. Donya ti pangadeng mo. Iso ti masurot. Magagaran ako ng agbakasyon, Yana. Kailiw ka una yan. Kailiw ka maten, bani. Urayak ti panagawid mo. O sige. Ipapastan ta ti agin niliw. Inton makabakasyonak. Agawid ka nun ni bani iti mabiig lakay. Kastaya, kaano ka now? Diya ka mo, di namot imbaga ti eksakto a pizza. Basta mabiitin kuna namot. Ay, sigurado man ang agdiretso iti ang tinubya na. Wan nga road, nga manyangay. Nubya na nga road. Kanayon ko ngay bagangay kasarnan, tapno makapututain. Manutawan nan, aumpay laputot na. 30 nan. Wan nga road ngamdidan sapay mo't kayat ti agkasar. Urayan talatan no kaano ti panagsimpada, bakit? Sa dino nga tati ayan niyan, Jack makita dito airport. Awagak man langan. Kailiw kong tinobyak. Hello? Hello. Yana, sa dino ti ayan mo? Sorry, Bani. Kailangan anagulawak. Maditirit na. Anya? Anya't mapaspasamakan ka? Diya ka mo, Bani. Ada kita dito lugar danti. Sa dino a lugar? Dito'y Davao, Bani. Nagadayo mo tan. Naira na nagpasyar kami. Ngam kasto'y matandarit na. Banog ko la siguro da ito'y ang nagbiyahe. Di nakpakadanagan. Umayak dita. Saanan? Aday unay dito'y. Kan ang mga numayaw-awan ka. Maditirit na. Ay, makapadanag ka matyana. Sana bali. Agawid ako ni Timabi. Okay nga, Rod. Agannad ka dita, ha? Juan Bani. Pasensya ka na. Kailo ka una yan. Ngam talaga ang maditirit na. Isong asaan ka na sukon dito airport. Sige lang, maawatak. Basta agpaimbag ka. Urayak ti panagawid mo, Yana. Kahit, kumusta di balayaw? Nalpasan. Untatang. Dahito tila dawan ti balay mi. Nay! Ay, dakil mo gaya ang baraw. Wen, tatang. Niya na tinagpaaramit iti dayta. Mabalin sa amit na pagnaedan. Mabalin ta finishing lat kurang nan. Kahit, nagkasar kayo ng araw. Inton sumaro na pa nagbakasyon ko na, tatang. Nagpayagay. Kaanon tupay ngay, kani mapanan titawan. Agkasar kayon, oray simple la selebrasyon. Ay, bayan nyo tatang, kasaritak pa'y tinobyak. Hello, Yana, kumusta kan? Naimbag ka din? Juan Bani, agkita ko kaya't ka makasarit. Apay ngagsangsangit ka? Ada ka di pare ko? Ibagak to apaman nga kita ta. Umay ka dito ibalay ta. Ada dito yan. Sige, umayak adagos dita. Bye. Yana, kailo ka na.
Payakas la dakkel ti tiyan mo. Masikog ka kadi. Bani, Masikog ka kadi, ana. sumra ka. Iti o nagtipagsaritaan ta, Bani. Pagkawanin na ko, ma. Apay ana aramid mo ti kastoy kanyak, ana. Apay aliniputan nak. Idi day chay, Bani. Awan kamin. Taintarayan na kung day dyan lalaki. Mano abulan ti sikog mo. Nasurok nga upat, Bani. Diyak kumapay agpakita kan ka. Nga makonsensya ak. Kan kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ket, ayan ti lalaki ana kasikog kon ka. Awanan. Napanin iti abroad. Nailaw anak lang, Bani. Iso apakawanan na kuma. Sikat ayayat. Ngam na dinak mapakawan. Awan ti maramida. Diyak pala mo ti sawa kita. Lading itak. Ngam nasakita anak iti husto. Iso apong manawak matlang. Awanan. Naluko kan anak ko. Nanang. Sinaamon day di a babae. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Naimbag ki di at adi kay penagkasar. Ada mo pagsayatan na naitantan ti kasaryo anak ka. Papanawa mo ni di balay mo takukuha mo day di balay. Makonsensya ak matamang papanaw kan ko anay jay. Kan masyanak. Tapi nanawan mo ti lalaki anak kasikug kan ko ana, tatang. Ay, Anya. Apay asikati makonsensya. Isu kumaa, ta nagaramid nga ron iti kalokwan. Lipatam da dya babae. Sinamon. wan anak ko, sinaamon. Manangal lilaw mo't gayam day jayan. Kunam no asino akasisingputan, kan kaumaan a babae. At damat gayam ilamlamang na. Sinaamon. Anya nga taman ng tipa gada ito ya babae. Taumaw-awag na Hello? Adangak dito ospital, Bani. Naalisa na. Ha? No may nagsarungkaran. Pagyamanak. Ngam na din akong kayat ang makita. Awanin di maramida. Basta ay ayatan ka, Bani. Yan. Nakasagana ka mong sulniti, tinagkurangakan ka. Pakawanin na kuma. Kaya't ka makita kan makasarita. Sa dinong ospital ti ayan mo. Taumayak. Napanan man ang anak ta. Nagkuyog damanan na itinubyan na. Ay, anyan. Kung nakasinaanan ngam sinublian naman ay. Ay, tsaka mo no anya tinakita na itidaychay a babae. Kadi na malipatan. Manipod na alisan, nagsinublian damanan. Nabayag mo nga main nga da relasyon da. Ngam ti pagdanagak lakay. Amangan ulitin ng tumanan tinaramid na. Ti panang loko na iti anak ta. Nadanakam dyan anak ta. Makamumutin ano itulok na lukwan damanain. Binagbagaan tamutin. Awan ti pabasulan ng tao no bilang ulitin naman ang tinaramid na kankwana. Agyamanak, Bani. Talaga nagtanok ka nga gayat. Awanan ti umartap iti kinasayaat mo at tao. Sapay la ko ma. Talinak ton paldangin pa yana. Ikarik, Bani. Ay ayatan ka. Si ka na ang tilalaki iti biyak ko. Nailaw anak lang ang idi. Agsubliak iti abroad into no may lawas. Iti sumaruno a panagbakasyon mo. Agkasartan ton. Itakuman. Ngam atrasado matan ti aldaw. Sana bali. Pagsagsaganaan ta. Ken sana bali taddan balay ta. Saan na problema ti pag naidan tanto into nagkasartan.
Umadani man ti panagbakasyon dyan nagtabakait. Wan nga rod, mga sawa mo't siguro. Hey, sapay la ko maa. No, awan man ti kalukwan nga inaramid dayjay ayana. Ay, adda nga min kamalijay anak takit. At ayo dito'y balay tinang ipatakderanda iti balay da. Tano adda ko malaeng iti asidag, mabantayan ta ti agbalin ang manugang ta. Makita ta amin agaraw ken aramiden na. Buwan nga ron. Tirigat na kat adayo met ti lugar tayo iti ayan ti balay da. Kasanungoy ang mabantayan ta. Malaksid no ilako da. Tagumatang da iti sabali a balay dito'y lugar tayaw. Urayanak ha. Taapaman na makaawid ak dita Pilipinas kat agkasartan niya na. Kaano nga ron ti panagawid mo, Bani? Basta itabulan. Magagaranak nga rin nga agawin, Yana. Sige nga ron. Urayan ka, Bani. Bye. Hello. Inintip man. Payakas, Jay. Aday ta, ada akon dito. Agtuktuk akon. Maklat-lakit din yan ha. Tadi na mo ti sasangpot ko ita. Sino ka kadi? Ha? Siyak ni Bani, sir. Ti aking balay dito ay. Sika sir, sino ka? Siyak ti kabarbaro nga akin kukway ti na ito yung balay. Anya? Sir, kasano na pasamak deta? Ginatang ko kaniya na ito yung balay, sir. Anya? Adayta, naiblock ko ni Bani dito'y Facebook. Awanin ti pang kontakan na kanya. Sa bagay, awan ti rumbang apagbot nga. Ngamin, amok anasingpot ni Bani. Di naklakit di idarom day chay. Ay na, nagado ak kwarta daytoy. Pangrugyak ngagnegosyo daytoy. Yak ay ayatin ni Bani. Takwarta laang ti kinayat ko kenkwana. Iso adya kun agpakpakita pa'y kenkwana. Kat naawaga mo, dayjay a babae, anak ka. Saan nanang? In-block na iti Facebook. Anya, kat kasano nga ron daytan ngay. Idarom mo laang. Saan nanang? Agruam dayjay a babae. Ikam iti pagnakman na. Saan lanam na minsan ti panang luko na ka? Nanang. Idarom mo kit din, anak ko. Masapol ang mabawim di naglakwan na iti balay mo. Baybayan nyo, nanang. Niapod Diyos latan ti makaamukan ko na. Ay, nasingpot ngamin unay di anak tabakay. Ngam gapoy ti day taki nasingpot na. Abuson matan day ya babae. Agasam day ta. Nagrigrigatan ti anak ta day ya balay. Ngam linaklakan na tinangilako. Sana intaray ti kwarta naglakwan na. Talaga siguro akas deti aramid da dya babae. Timang luko iti pada na taaw. Ay, masaya nga naklaang iti nagbambanugan piman dya anak. Ay, uray siyak Sino nga iti sana masayangan? Kat nagdakil agatan ti pinangpaaramid da iti balay. Awanan ti maramidan tayo. Tadimot kaya ti anak ta ti agdaraw. Rumbang kumaamay darum day dya babae. Ta sigurado. Ulitin nan tumanen ti mangluko iti pada na atao. Amangan no adon tupay atao ti lukwan na no bilang laeng. Nagpintas ti nagatang ko alugan. Second hand, ngam napintas pa'y lang. Ay, masadotak ngagnegosyo. Iso nga inggatang ko lang itilugan di naglakwak iti balay ni Bani.
Ape ngay, jakmat maiprenon tilugan. Sapay pasalog. Ha, idong parkulangan. Amazing grace. Nadamag mon, tinapasamak iti da ijay a babae, anak ko. Wala nang. Natayan niya na. Ay, anyan. Kita man lang agpaiso ti biyag anya. Ay, nalabit, nakarman. Gapo iti madi nga aramid na. Nanang, tatang, agabrudak manan. Dakdakkel ti sweldok iti pagilya na papanak. Ngamin, triple ti sigud a sweldok ti masweldok ijay. Kasta aya anak ko. Wala nang. Kat patsa ka makaurnong adagos iti pagbalay kung tumanan. Ala kita anak ko. Tamangan numaluko kan tumanag. Wen ka raw danak ka. Agandat ka tamangan no maiskam ka manain. Saan ang tatang, nanang? Adan nagnakmak. Amok ton tiar aramidak inton sumarono. Saan ako nabastag talaklatan iti sabali a tao. Nang runa, dumaipapan iti kwarta. Bueno, gagayam, di taan dinagibusan, ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.